Okay, so seo ceiste 8 agus rís tuaigh fecint ag aon go. So an seo rís mar dúirt mé is é an rud is éascail go ná an exáil. So is féidir a rá díreach ar an spot go bhfuil A ar comhfhréagrach le B. Tá sé do gánaí níos dachar eáil, but is féidir fósa eáil go bhfuil D mód a dahad ar comhfhréagrach le incéad is dóigh. So is féidir rá D mód a dahad. Méad an LND mód a dahad a céim chun incéad is dóigh. So buin dahad céim ó gach taobh agus tá sé seo agat. Cumála sin is féidir eáil go bhfuil an dá uillinn seo an I agus an incéad is dóigh ag déanamh suas an líne díreach. So tá I mór incéad is dóigh ag déanamh suas incéad 8. So rís buin incéad is dóigh ó gach taobh agus bíon I uillinn I cótham le incéad 8 lúda incéad is dóigh agus tá sé sin cótham le 68. 68 céim. Okay, so tá I fighting, tá D fighting. Okay, ein rud eile then. Okay, so rud ag an eile tá kind of saléir ná an F an seo bonus cion. So is féidir eáil go bhfuil I ar comhfhréagrach le G. So is féidir rá go bhfuil G méid an uillinn G chum le méid an uillinn I agus tá sé sin 68 céim. So tá I fighting agus G fighting. Rís tá F eile a gin bonus cion an seo. Dearn go bhfuil incéad is dóigh ar comhfhréagrach le F. So tá méid an uillinn F ar comhfhréagrach le incéad is dóigh. De bhór go bhfuil siad comhfhreagrach. Okay, so tá F a gin, tá G a gin, tá I a gin, tá D a gin. Anis an taobh yes. So is féidir eáil an F an seo bonus cion. Is féidir rá de bhór go bhfuil línte seo cóthóir is féidir rá go bhfuil uillinn B ar comhfhréagrach le 96. So tá B ar comhfhréagrach le 96 de bhór an F bonus cion seo. Cumála sin dúir hena féin go raibh A ar comhfhréagrach le B de bhór go raibh na uillinn sin or córaach cé bhí an X a gin an seo. So cílíonn sé sin go bhfuil A méid an uillinn A chum le 96. So sin tá A agus B a gin caithfidh C a fháil. Okay, so tá C is féidir eáil ag déanamh líne díreach le A or uillinn díreach is féidir rá. So tá méid uillinn A mód méid uillinn C chum le incéad 8 céim. So tá 96 céim mód méid uillinn C chum le incéad 8 céim. Tóg 96 ó gach taobh agus bíon uillinn C chum le incéad 8 lúda 96 so sin 8 cahar céim. Is féidir leat aon a bhaint an orbhán os fearr leat.